Midzra ɖo! Misɔ gbea! Hey, Caleb! Ènya nu yi ate ŋu adzɔ hafia? Ɛ̃, nu vevi ate ŋu awɔe. Kaleb, ame ka ƒe mee ya? Yehowa tɔe. Tsɔe be aƒewò mee nye ya, ye nèkpe xɔ̃wòwo be woava. Eye wogblẽ wò fefenuwo katã. Nye yameʋua teti li nam. Ao! Leke Yehowa abu wòe ne èƒu du lɔ nɔvinyɔnu Elsa wòdze anyi ŋe? Menye fefenue nàdzra ɖo o. Ta mègaƒu du le Fiaɖuƒe Akpata me o. Gawua, àzã wò ŋusẽ le teƒe bubu. Nyateƒea? Midzra ɖo, misɔ gbea, fĩi!